Artes, Teatro, tercer grado. Bloque 2. El sonido del teatro. Tercera llamada. Tercera. Comenzamos. Hermano, ¿estás seguro de que llegará? Claro que sí. ¿Él lo prometió? Te decía, sí llegará. ¿Él lo prometió? Toc, toc, toc. ¡Ahí está! ¿Qué? Es tu última oportunidad. ¿Realmente quieres que abra la...? ¡Basta! ¡Prendan las luces! ¿Ahora qué pasa? Todo suena muy mal. ¿Cómo qué? Primero, esta es una escena triste, de incertidumbre. ¿Y ponen esa música? Segundo, ¿qué rayos fue eso de toc, toc, toc? Tercero, recuerda que si le das la espalda al público, no te escuchará. El sonido es muy importante. Como lo pudieron apreciar en la escena anterior, el sonido y su proyección son tan importantes como cualquier elemento escénico. En una obra hay diversas características del sonido que se deben cuidar y tener en cuenta. Comencemos con la voz del intérprete. Su voz es el 50% del personaje, si se trata de una obra con diálogos. Para que el público escuche claramente al actor, este deberá saber y conocer la entonación, el ritmo y el volumen que debe darle a su personaje. También debe cuidar sus trazos en el escenario para proyectar su voz hacia el público, o bien aumentar la intensidad al hablar cuando se encuentra en una posición complicada y necesaria para el personaje. El volumen de voz puede oscilar entre el grito más potente y el susurro más tenue, pero siempre tiene que ser audible hasta las últimas filas. ¿Qué les parece si practicamos unos ejercicios para mejorar la claridad de la voz? En la vida real, todos... Para mejorar su dicción, pónganse un lápiz en la boca y lean lo más claro posible, así como pueden verlo en la imagen. Con esta técnica lograrán abrir más la boca y movilizarán la lengua. Al inicio pueden poner el lápiz casi sobre sus dientes incisivos y luego, poco a poco, llevarlo lo más atrás que puedan sobre sus muelas. Pero antes de comenzar los ejercicios de voz, es importante realizar una buena rutina de calentamiento. Pueden comenzar estirando la lengua. Saquen la lengua y con ella apunten hacia arriba y hacia abajo. Luego, apóyenla sobre la parte interna de los dientes inferiores y empujen el centro de esta hacia afuera. Masajeen los músculos de la mandíbula y la cara para reducir la tensión. Estiren el cuello ligeramente, inclinándolo hacia los lados, adelante y atrás. Lentamente hagan sonidos suaves. Saquen la lengua y jadeen para abrir la respiración. Bostecen ampliamente para estirar la mandíbula. Sonrían mientras bostezan. Hagan un suspiro siempre que puedan. Otro sonido característico en el teatro es la música. Desde la antigua Grecia ha estado firmemente ligada a la escena. Se usa para reforzar la acción o para unir diferentes escenas. También sirve para introducir una circunstancia, intensificar el ambiente de una escena o prolongar una emoción. Esta unión entre música y teatro ha hecho nacer géneros como la ópera, la música incidental o el musical. Un comediante que sale en TV. Los efectos de sonido pueden ser muy importantes dentro del teatro. Sirven para dotar de realismo a la obra. Por ejemplo, un portazo, unas campanadas, un aullido de lobo y un disparo.
Para que un sonido sea más verosímil, hay que cuidar el espacio donde estarán ubicadas las bocinas o las personas que lo reproducirán. En el teatro no realista, por ejemplo, los propios actores pueden imitar o reproducir los efectos a la vista del público. Hermano, ¿estás seguro de que llegará? Claro que sí, él lo prometió. ¡Ahí está! ¡Espera! Es tu última oportunidad. ¿Realmente quieres que abra la puerta? Sí, pero lo enfrentaremos juntos.